guys, kali ini kita akan mencoba program baru yaitu menelusuri rumah-rumah yang angker kata orang-orang. Kalau begitu ikuti kami. Tapi saya mau kami ya, ikuti dia. Ya, terima kasih ya, Pak telah menemani saya. Ayo kita selusuri rumah ini. Hati-hati. Assalamualaikum. Masuk. Ya guys, terus ikutin guys. Mau Boneka. boneka. Assalamualaikum. Siap kah? Siap. Siap lah. Oke. Oke guys, kita mau keluar dulu guys. Sudah ya, sudah. Ya guys, kita mau keluar dulu guys. Jadi mulai jam 12 di mana? Kita ada 10 menit jalan. Nah, di situ lagi soalnya di sini mah datang paginya. Sudah 10 menit. Waktunya kita mengambil kamera di dalam. Kayak apa? Tangkap adakah orangnya di dalam? Langsung guys. Tetap ya, telusuri saya. Ikutin saya di dalam. Di tim Mujitaba Official jangan lupa masuk. subscribe. Yuk. Assalamualaikum. Bantuin sama si itu. Den. Ini dia guys. Halo. Assalamualaikum.
Dang. Pendek ya. Ini dia guys, kita mau lihat apakah ada penampakan di dalam sini.